Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili detein sidadaun na'in 10 iha sela detensaun Munisípiu Dili tanba komete krime arma proibidu. Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, informa ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Detensaun ba suspeitu na'in 10 ne'e bazeia ba informasaun husi Polísia Intelijénsia ba Komandu Munisípiu Dili kona-ba grupu balun organiza malu atu ataka malu iha tempu kalan tuir oras ne'ebé planeadu. Komandante ne'e hatutan, suspeitu hotu hamutuk na'in 13, maibé hafoin identifikasaun na'in-tolu haruka fila tanba la envolve asaun krime. Tuirmai, polísia kontinua halo prosesu ba suspeitu na'in 10. Husi suspeitu na'in 10 ne'e, na'in-rua ho naran inisiál ZG ho PC mak organiza kolega na'in-ualu seluk prepara sasán kro'at sira atu hasoru suspeitu seluk ne'ebé antes ne'e iha loron 7 fulan Marsu semana ne'e asaltu uluk sira no estraga sasán no uma. Dia 8 de março de 2022, oras mais ou menos tuku 8 ho balu kalan, ita-nia patrulha Unidade Espesiál da Polísia, Forsa Rezerva, ho mós patrulha Dona Aleixo ninian, halo hela atividade rutina, patrulha iha aldeia Aninfuik, suku Madohi, postu administrativu Dona Aleixo ninian. Objetivu patrulha ne'e tanba primeiru ita halo prevensaun ba iha krime, segundu, iha mós insidente ida ne'ebé mak akontese uluk iha dia 7 ne'e, iha grupu rua asalta malu iha Raikotu ninian. Entaun, ita-nia intelijénsia, ita-nia informasaun, fó informasaun mai iha komandu katak sei iha grupu balu organiza malu para atu nune'e bele ataka malu iha kalan ne'ebá, i mós iha oras ne'ebé maka sira planeia tiha ona. Entaun, depois ita simu informasaun ne'e, ita orienta kedas ba iha patrulha, hanesan temi ne'e, patrulha Dona Aleixo, Forsa Rezerva, ho mós Unidade Espesiál, halo movimentu iha ne'ebá. I wainhira sira halo atividade patrulha iha ne'ebá, sira rona ema barullu iha armazén ida nia laran. Depois polísia sira besik ba observa. Iha observasaun ne'e hetan suspeitu hamutuk ema na'in 13 mak iha hela armazén nia laran, sira lori sasán kro'at, hanesan sikat iha kanota, no balu sira kaer hela liman para atu halo asaun ruma. Aleinde ne'e, na'in ida ho inisiál ZG mak envolve iha grupu arte marsiais IKS. Sasán kro'at ne'ebé suspeitu sira uza atu halo krime mak hanesan katana maubeka haat, katana Xina nian tan-an ida, samurai ida, fiska borraxa lima, berlindus 280, fato ki'ik uza tau ba fiska tiru ne'e hamutuk 250, rolamentus 20, no besi kanu nia rohan tuku belar ida. Bazeia ba informasaun ne'e, mais ou menus tuku 8 kalan, Polísia Unidade Polísia UEP, Forsa Rezerva no Patrulha Dom Aleixo hala'o patrulha rotina iha aldeia Aninfuik, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, Dili, hodi prevene mosu krime. Kazu ne'e rejistu iha polísia ho NUC 0121/2022 DICNR, ho númeru prosesu NUC krime 0124/2022 DICNR, hodi prosesu primeiru interrogatóriu iha tribunál. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.